Mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Ça travaille, il est 21h passé. Honto wonɗen ni? Leyali. Nous sommes à Leyali, hein. Oui. Kalafa, c'est dans Sannou. Oui. Et nous sommes là, c'est pour la maman. Celle qui est âgée de 80 ans, oui, malheureusement qui n'a pas fait d'enfant et qui est malade. Elle a pleuré pour dire qu'elle va revenir. Donc l'ONG est venue aujourd'hui pour la prendre, l'envoyer à l'hôpital. On va suivre ça ensemble, hein. Oui, c'est notre mission. Yaay. Yaay. Jarama. Ala ga. Acca ɗo Allah. Njaatigiiɓe mon. Jarama, nanɗi ma wuri. Sira juma. Jam. Sira juma. Ala ga. Yettude Allah, on ɗaanaaki taw. Naate, naate. Naate, place bi. Naam. Naam, Sadu Bela. Naam. Jarama. Jarama. Ala ga. Jam. Baba, neeɓi wonno, baba. Ne moƴƴa. Moƴƴa ɗo. Moƴƴa. On jam. Jarama. On jarama. Baba, no jam. Ina wala to. Ɓe ko no jam. Ɗaanataako. Ay. Hari on ɗaanaaki ɗum fof? Ɗaanaaki. Ay. Woni jooɗoto ɗon jemma on fof? Oh, ouais. Ay. Eh, baba, sabi Il y a le réseau? Sabi ke mama. Il y a le réseau, Ablaye? Ɗo mi naya janngo. Il y a le réseau, Ablaye? Hari mi heɓaali oto. Ay. Tu as vu une maman abandonnée dans une... Je me... Go ɓaawo ɗo no Muusa mi gonɗo waawataa jooni waade. Mais naɓuno on Tarambaali, on jaɓaali wonde to, in ɗon on arte. Hey, mi tampini nene boobo. Walla jime waalike. O wi na yimmo. O yimmo waɗani. Yo ƴettan tawa waawata. Nayeeɓe ɗiɗo. Tawa mi waawata. Ɓuɓɓina ɗon fof, si weeti bimbi, mi yettoto. Si weeti bimbi, haɗa ko yo wuppu. Waɗan heɓitande kan kadi o waawata, mi alaa paykun. Tawa mi tampini mo, mi hersi. Goreeɓe ɗiɗo fayda. Si weeti bimbi, o ƴetta wuɗe nden o wuppa. Tawa mi hersiima. Si woni jemma, so piti piti no ama tawa alaama findinde. Normalement, tous ces cas-là, c'est des cas que le ministère de la Santé devait prendre en charge. Tawa mi hersi, tawa mi alaama findinde, mi hersi, mi waalo on piti piti no ɗon haa weeta. Une personne âgée qui n'a pas fait d'enfant, qui est enfermée dans une maison. Tawa mi hersiima, immi go mo ñande o ñande mi hersiima. Ñaameteeji ko min addani on kon, honto woni? Miɗo ma hayfine tawa e marataako ɗum. Alaa ko non, mi hayfine leyto. O ɗon na ndabu hayfine leyto. Jooni nene men alani on hannde. Ay. Fii en yaaru ka laptaan. Aw, na en adoya ɗum suudu ndu. Na? Ɗum adoyde e suudu ndu. E chambre mo men inni o men darnanay on honno? Na? Ko men inni ko men darnanay on. Hii, jooni accee men naɓa on taw ka laptaan ndaaren fii cellal ngal. Awa, tawa no si mi wayi ma mi wonda to. Hey, yatugol ngo. Yatugol ngo nene. Mi sonnay on pampers ji. Yatugol ngo ɗo, si ɗo wondi, ko ɗo wondi e goɗɗo. Ko dankola fi yatugol ngo. Ko ɗum, faami, ko ɗum hertumi iwmi to. Tawa mi hersi. Oui, oui, écoutez, en fait, je pense que tout le village, il faut qu'on ait quand même quelqu'un. Normalement. Quelqu'un qui va nous accompagner. Normalement. Il le faut. Nene kam hoɗo ga haray gooto alaa ga ko ɗowta men yaade e mon ka laptaan o wona takko mon. Hara menen men holla e partenaire ɓe amen ɓe wallito men fii ñawndigu mon ngun. Ɓaawo ɓe feewndo ɗo. Ɓaawo ɓe feewndo ɗo alaa ɗo. Ko tawi ɓe weeti, mi ndaari goɗɗo no ka hoto to, so wakkidoto ma goɗɗo no ley ɗo, o yaadu nene. Ndaari so wakkidoto. Ɓaa mawdi ɓaa ko hannde alaa ɗum ko saare kono arti. Ko si on ɗo wakkidoto. Hara ko yawgol wona takko mo, hara na yawgol wona balɗe ɗiɗi arta. Acca on to. E yaa woni ko fii ñawndigu mon ngun wonde yaade. Eh? On ɗon heɗotaako. A hettotaako ɗum? Yo noon no goɗɗo no koni Konaakiri. O wino tawi on ari wi tun yo mi nele makko, on ɗon waaway wonde. Jooni no woodi. Newno ɗo goɗɗo. Jooni ɗon anndi piiji ɗin. No woodi ko hitti ko ɓuri goɗɗum goo kadi. So on selli, on ndikki, ko ɗum ɗon ɓuri hittude di suudu ndun taw. Nani. Hannde ɗo ni onon alaa corona o. Kono ndiyan na hanki ana siiɗo ha. Siiɗo ha. Jooni woni. Jooni on ɗon, on goɗɗo on no ko min newi no newi on jiwo. Buno nene gooto, a newi nene gooto, an on heɓi on. Newi on. Nodduno dayla. Non. Ya. On ɗon ɗo. Les gens sont bizarres, hein? Won takko, kono na ɗum ala. Jooni menen men naɓay on ka laptaan. Ɓay jooni jiwo on inni wona e fii suudu, wonaa fii suudu men ari, ko fii ñawndiingu mun ngu. Jooni ko on ɗon men faalaa humpondirde e makko tigi, tigi, tigi. O ara o wona takko mon ka laptaan. Ɗo en haalde fii suudu. Parce que ce qui reste clair, on a besoin de la santé de la maman. Affaire de maison là, nous on peut habiter avec elle si elle est en bon état, si elle se porte bien. Téléphone an on ɗo boni, mi noddanno mo ɗo jooni. Téléphone an on ɗo boni, numéro téléphone on ɗo ɗo. O winndaa ɗum hay nokku ne? Numéro téléphone no ɗo. Numéro no ɗo. E ɗum fof no taggi. Fitiɗo. Wawata wadde no taggi ali. Numéro makko no ɗo. Ko téléphone on boni. Moi, je me demande comment sont les gens. Ka lincon ɗo? Eh, ɗo téléphone ji ɗi. Ɓe wii ɗiɗo wuura. Minen ɓiɓɓe men. Minen goto maɓɓe. Kono ɓe joolaaki. Gooto on woni ɗo. Daayiɗo. Kono wiyetee? Wuuri yuma. Ɗiɗo, ɗiɗo, ka woni ɗiɗo, ka woni ɗiɗo. Ɗum goo ko wiyetee Jam Ɓoy naaɗo. Abu Amadou. Naaɗo. Naaɗo. Ko ɗiɗo ɗo, ko ɗiɗo woni e on ɗon numéro, ɗiɗo, ko ɗiɗo. Numéro ji ɗiɗi ne? Ɗiɗo. Naaɗo. Ɗo ko ɓe Laɓe woni ɗo. Ɗo. Wonno ɗo. Ko ɗiɗo batti woni ɗo. Eh, madame. Allo. Awa. Gooto si Allah jaɓi nani. Allah heɓi. Allo. Allo. Oui. Mi nani albarka, Allah heɓi. Wi Allah newnan ma ɗo tan koɗa nani. Awa. On newni? Hara on seetinaali, hara on seetinaali ko Laɓe ɓen no waɗa fii Allah newnan ma on seetinaali, hara on haɓaali nani? Seetina. Allo? On nani? Jooni on aray bimbi? Ta nangu wullugol. Eh. Abe. Wata wullu de. Allo? Ma chérie ari, accenene. On no moodi ma jaɓaali ka? Oui. Ɓeni ɗo awa. Ko ɗum 12. Wuppunani mi ɗo seeɗa. Jooni na, conci an ɗin no ley to, ɓaawo mo naani yaara en. No, meɗen sonni on conci valise def, conci, meɗen ñowani conci complet 10. Ɓe jali. Ɓe ƴetti addorgol mo hannde few. Ɓe mari mo toon haa Laɓe, o yiya mo conci yeɗɗuɗi tun ñowani ɗon complet 10. Ah, ouais. Jooni no gonɗo. Allah hokku on baraaji. Jooni ɓe newnati mi noddi, eh. Ko ɗo ɓay yaa ɗo ɓe tori mo. Mi yoɓe. No wayi daraade. Ye, honto oya saalu vraiment andu fawda. Oɗon anndi. Oy nene, eppa yo Allah okkor ɓe yimɓe yurmeteeɓe. Ça, je me demande comment on peut abandonner une maman pareille. Vraiment. Ana ɓe sutura moƴƴa. Ouais. Non. Bon, encore une fois de plus, pour le traitement de cette maman, on l'envoie immédiatement à l'hôpital. Nous vous demandons de l'aide, il est 22 heures passées, 23 heures qui arrivent, nous sommes toujours à Liyali. Ça fait vraiment pitié de voir cette situation. Aujourd'hui, nous sommes là. Voyant une maman qui, malheureusement, tous ses enfants sont décédés. Ça fait vraiment pitié. Ensemble, on va aider la maman. On va l'aider pour son traitement à l'hôpital régional de Mamou. Oh mon Dieu, ça fait vraiment, ça fait pitié. Ay, ɓe waata daraade. Ɓe waawata yaade. Eey, ko ɗon non. Je. Lolo min ɓe o ɗaara. On ɗo waawi tula ɗum ɗo. Donc, boobon ceccum ƴeɗɗi, heewi no haa o jali. Ɓee ɗo ay toriimo ɗo. Jooni on va essayer d'aller ka. Amen. Jooni may. Jooni ɓe o. Yaano noon ko labataano mawɗo ɓe yimɓe. Ko ndiyam ɓuuɓuɗam. Wawata. Wattu ma o ɗo, ko ɓuyte saddi ndiyam, ɗan joni ko looti. E nde lewru no lotto laabi je. Alaa, heɓiray. Waɗi balɗe ɗe gila mi wayri wullude ndiyam. Ko ɗum ko. Wala ɗo lebbi ɗiɗi ay kam ni yakkiri. Ɓen ɗo ñande o loota. Wo sa, koko haa ɗum wacci mo wawde. Watini. Ɓen ɗo alaa ñande o ɓoosay. En waawa immaade, ay mi yana. Kono min, ko artiri mi ɗo de mi tampini, o nana jiɓa. Tun ɓe ƴami nana jiɓa immo. Mi tawi ɗo heesi macca ɗo. Piti piti no ɗon haa tawa mi heesi, mi yo mi arte. Ñande o mi wuppa wudeende. Ko ɗum ɗo wiimi ma wuuji ma. Ko si lekki no heɓinake. Woni mi waawa immaade jooɗo e po. Mi waawa ɗum annaade. Bien. Quelle est la personne qui va nous aider pour le traitement de cette maladie ? Il y a des personnes qui ont de l'argent à Yali ici. Ouais. Ou bien à Sannou. Je vous prie humblement de nous aider. Je vous prie humblement, aidez-nous. Wallee men fii Allah woti Annabiijo, on va traiter la maman là. Regardez une histoire qui s'appelle, je sais même pas comment vous expliquer l'histoire. Vous imaginez ? Allez, à tout à l'heure.